Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 4 tarík Jun 2020. Añí Nur Kawalong. Onoráre Rohingya Mukhor TV ttí ar MCN ttí zeddúr fari mehénnot goríyore fúnai. Añáráttu goto haliya 30 Jun giyói, báiggo bor zuit noó de tálla duniyar kuarentin berai dijje, vairase berai dijje. Tará tará ki nuksanir, duniya borka nuksan, ei hísabor uore añára banai no fari. Toóu añára yad goijjí. Añára banai no fari, añára yad goijjí, tarálla dua goijjí, añára cis yíanoré yad gorí raikkí, 30 Jun ziyánor hoór. Noóile añáráttu dec táito buliyóre bicí dhoóñr gorí zonosóba goríyore añára banai faittám, zonogon loiyóre. Ar zodi wokto gom táito, añára bicí mozbutir sáñte, dase kissú perecanir din banai faittám. Lekin añára wokto yó gom nái, nizor átot mazé decó nái. Foriyar áñce áñce esób cis yad dilor bútore rakí fare de. Átor duara honókkan héndilla ekkán kissú cis boni nuaiyé. Ze durot asé, dua goríba, cissán yad gorí rakón, yíane bicí behétor de. Dusára hotá, Mribungor ugathá duare dóri niyói, en hoiyóre dase bicí, tará bicí dase giya ókkol gorér. Mribungor dua ugathá dóri niyói, en hoiyóre dóri niyói, foóila eddin loi zaiyóre saik goijjé bóle. Añára Ruáingar loi kissú hotábattára bazá ódde tálla, yíane cis yían tuli ana zar. Foóila dui din loi zaiyóre saik goijjé, baden tar fore zaiyóre taráre eri di félaiye, yar baade zaiyóre tarálla mokoddima kúille, taráre dóriyóre ehón gaib gorí raikké. Behétor dua ugathá. Tóile yíanot mazé aró ziín ugathá ókkol eçe Mribungot mazé asé. Arkanor mazé boóut zaga ba zaga aró ugathá ókkol asé boóut. Hótoro man cóoror mazé hótoro dóilla manúice siyarmeni gorér, membori gorér. Tóile e duizonoré zettót dóri loi giyói, taráre ar baki asé dé híntú yó kissúye rizain gorí félaibo, añára mani, añára ham gosái di félaiyum, añára ham nogoríyum, ugathá ham en hoór. Toi cis yíanoré ekkán bicí boro dóronor luwa za, añára ham gosái di félaiyum, nogoríyum en hoór. Yar age Fatterkeillar mazé korib 70 gua, Mamrar mazé 90 zon ugathá falla bolke. Fatterkeillar mazé 70 zon ugathá. Kiyólla, íin sáñti Fatterkeillar Moge bicí sáñt diyé, en hoijjó sar Borma sorkare sungzeng mozin tará loppar. Toi Mamrar Moge bicí sáñt diyé, hétalla bicí Mamrar mazé yó bicí Mog bagi loppa za. Ar Fatterkeillar mazé bicí Mog bagi loppa za. Mog bagi Fatterkeillar loppa za bicí en hoilé Mog fara yó bicí, ar loi ek sira zaga yó bicí. Mura fera, zoñle zañle endilla zaga yó bicí. Mog ó bicí, endilla zaga yó bicí dhoóñr. Táibar zaga. Tóile Mamrar mazé yó ek halot, háli yó faiyé, Fatterkeillar dóil, tóile doijja yó faiyé. Zaga dhoóñr, sorkari, sorkare de asé kontrol goróinna hom. Fatterkeillar dóil. Fatterkeillar de tinnán sairgán nunire dola goríyore faiyé. Kiyólla, ekulti zaile Fatterkeillare faiyé, Cokthore faiyé, Koluware faiyé, soya mazé eçé bekkún duñri faribó de, Fatterkeillare faiyé, Cokthore faiyé, Poluware faiyé, Ponaijjuengore faiyé. Ín bekkín sairúwane da, sairúwan odot mazé ham goré. Mura bec kom, mani ki, ekzonor mura ekzonor loi faiyé de héndilla héndilla bodhar. Beci dhake dhaikka cóor. Te hétalla bóli óre tará ki hoór, hóde añára ham gosái di félaiyum en hoiyé. Ham zodi gosái di féladde héndilla surot halor uore ki dahádde. Bomi Zomin Thunge ki hoór, hóde Bormar mazé ham tuáñra zodi gosái di félaile goróinna bicí asé. Zedún asó hín bekkúne gosái do. Etodin múlade yar age Fattirkillar mazé gosái dibo hoóilde cis yíanor mazé hítara sorkare dhakiyóre Mogor loi especial hotá hoiyé. Tuáñra edún maincé ham gosái dile keén óibo, héndilla ói no fare. Ar moddima no gorim diri uggúa ókkolólla. Héndilla boóut dhoilla hoiyé, boóut dhoilla hotábattára ókkol soillé. Tóile héndilla mamlar mazé yó de asé, pablik loiyóre, decítta siyarmen membar loiyóre, uggúa attuar mul loiyóre hotábattára ókkol boóut runi mul loiyóre de asé, hotábattára ókkol soillé. Lekin ebarot mazé ki hoiyé? Arkanor mazé hókumot goróyar obáf nái en hoiyé ebar. Sóiya. Boumu Zomin Thunge hoódde, Arkanor mazé duizon zettót dóri felaiyé, bakigíne hoódde añára ham gosái diyum. Tóile ki hoódde Arkanor mazé hókumot goróya, ugathá bonoiya, atuarim bonoiya, afuam bonoiya, híinor obáf nái, tuáñra táijjo de bana, tuáñra yá asó de. Tuáñra bekkúne gosái do, zedúnor átot ham asé, ín bekkúne gosái do. Baki hókumot goróya táibo. Ham gosái di felaile militeri ókcok goríbo de eri. Niyot hoçé de, militeri ókcok goríbo de. Fulic ókkole ókcok goríbo de, goróinna nái de étalla ba. Tóile cis yíanottú yián hoitó saidde ki, duizon Mog dóijje de, dectiyaiye ugathá ham gosái diyum boi en hoór, yián ekkán hotá. Añárar musolmanottí dui cót 10, 20, 50 zon mari felaileyó baki ínoré ódode ham goróinna táke. Tuáñre tók de ham gosái diyum en hoibá, tók de ham gosái diyum, añárar manúic ínoré engorí zal ódde yá, étalla ham gosái diyum, añára ham nogoríyum en hoibá. Aró héçe uore aró bola zure félai dibar zu goré beci. Thiañ foicá diyóre óileu itaré ekká félai de sána, endilla zu goré beci. Lekin Moge ki hoiyé de, hóde añára aró 90 zone de asé ham félai diyum. Añáráre ugathá attuar mukkolóre dóri dóri óre tuáñra especial de asé operecon gorór, tuáñra nuksan gorór, en hoódde yíanolla bóli añára de asé giya félai diyum, ugathá ham nogoríyum. Tó Boumu Zomin Thunge de asé, ebaror polósi ar dóilla loiyé. Kende? Arkanor mazé hókumot goróyar obáf nái, tuáñra zodi nogoró dóile baki asé de íne gosái do, nogoríba de ítara. Hotá yían zottót hoiyé motto Mog thíyai giyói. Kiyólla foóila de tarár átor mazé hókumot asé, hon tohon tará sorkari informacon turamura óile faito. Militeri hontí aiyér, hontí zar. Ehón zettót mazé tarár átottí ham zaibogói, tóile hontí aiyér, hoçé zar, hoikkátti ki gorér nogorér, híin uddá taráttu thík notáibo de étalla, tará bicí aró nuksan táibo de étalla, ki hoiyé de, hókumot goróya obáf nái. Engoi. Untí Kainsú Kaiye ekkán habos tuliyóre boiri. Habos ekkán tuli boiri de ki, Arkanor mazé ugathá attuar mukkolóre zalar, ar Meibungor mazé duwá manúic dóijje de, ín ebbe bekosúr en hoór. Bekosúr óile torá habos kiyá tulili? Ín hodún polósir mamala. Ín cis ínor zorurot asé. Zodi se itará nam dóriyóre, sapót goríyóre habos tulónor zoriya, uitaráttu aró mozbuti cók foidó. Ruáinga yó héndilla añárar Ruáinga bái beradar ókkolóre zaga bor zaga dóre. Zaga bor zaga dóre, hítarar nam dóriyóre kiccú hóbor battiri nohón, hotábattára notulón, kiyólla, bolke sapótar neelile mamala songin ói zagói, mozbut bicí ói zagói de yíanolla. Cis ínottu hásel goróna. Honnín, ehón zin Moge, Mogollai buliyóre, Mog sorkare Mogolla, Mogore zin gorér, ínor zoriya cis ín hásel gora za. Tóile duwá Mogollai 90 zon aró 17 mamlun imma de ugathá ham gosái di félaibo hoiyé de yían bicí dhoóñr. Yáttu baró dhoóñr abas diyé de hone, Boumu Zomin Thunge Arkanor mazé hókumot goróyar obáf nái, tuáñra ar hoór né, ar nohoór. Ze durot hoiyé, hé durottí aigiyói. Tóile militariye fura Lutifugor fet korani dóri faijje. Toi bar surot Allaye rahámot gorouk bekkúnore. Ehón añára Ruáinga ziín asé iínoré Mogor hálot, Mog bagir hálot bicí hóraf. Sámmottí Novemboror mazé de asé, E bosór ar ho mac asé, Novembor macor mazé elekcon goríbou bóliyoré tará de asé hoór. Zar zar duñra tete duñrer. Saiyó ya. Elekcon gorér Novembor macor mazé, ze honó zar partire kissú manúic lami giyói, kissú cút kaiyé dé, ziyól fori giyói, kissú ricuwat kaiyé dé, eén ói giyói, dóra fori giyói, kintu kissú kissú manúic homonor zoriya tará de asé manúic ókkol faátor mazé golar, haré hontí tiya gorai dibou, iín ókkol gorá cúru gorér, cúru gorér. Tóile cis híin loiyóre duradurir mazé añárar ham aró fissá fori zaibói. Bút ói zaigói baade abbaró guñça mac só mac yá uggúa fissá fori zaibói. Ya bút no aijjó, bút Novemborot óibo te ítara yalóta karigorom gorédde, ya de asé haré hoçé tiya gorai dibou, ítara iín tin beggín setel gorér. Tóile muúnti asé dé thaim yían bútor bútor góli giyói, nizam mari giyói né, ICJ ttú ítararé háwala diyé. Bút zaigói baade añára ehón to bana bút óiye dé, añára aijjó fotgát uddá no sinir, rasta beçá uddá no fair, añára de asé ekkána gorí uzu óiye né, hoiyá uggúa zaibi mac só mac. Te e hálotor mazé añárattú zettón foijjonto nize mozbut noói, nize ham gorí no fari, nize thebilot mazé mojbur goríyoré buwái no fari, manúico no boibó, añára honikiyólloi hotá hoói no fari. Zeéngorí faro, Rohingya thaimoré mozbut goró, sobsete betar, yáni beci behétor bála. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.